Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans cette émission, l'artiste de la semaine. Ouais, ouais, l'artiste de la semaine. Parce que l'artiste que l'on reçoit aujourd'hui s'appelle Kerash. Il est avec nous aujourd'hui. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien ? Oui, donc, ça va, ça va. Kerash. K-E-R-A-C-H. Oui. Kerash, sé in non ou la pran oubien in non ? Sé lé dé promié lèt de mes trois enfants. Kenny, Christelle, non, Kenny, Ryan, Christelle. Dakor, alor. Voilà. Apré, moin la, ou la aranz in ti pé a la sos pou ke i sonn in ti pé. In ti pé. Hein, i sonn in ti pé. Voilà, moin la éséy plizièr vèrsion, mé si ou lé artiste de la semaine aujourd'hui, sé parske ou la sorti dernièrman in album de sink tit, hein, ki apèl Bla Bla Bla. Hein ? Alor, mi lès ali tourn dèrièr pou dir in ti kou, parske défoi, kan ou na in album i apèl Bla Bla Bla, mi di forséman, néna in morso i apèl Bla Bla Bla. Mé an fin de kont, pa ditou, parske ou la pa okin morso i apèl Bla Bla Bla. Nou la mèt dési Ferme ta bouche. Ferme ta bouche. Voilà. Hein ? Sé kèlkin ki i oi son kamarad avèk in ot madam, mé solman san savoir ke sé pa le métrès, sé in kamarad ke li la parti édé, koi. Ah bon ? É li la parti fé la zizani, parti sèm la zizani avèk le madam lot, é voilà. Ankor in zistoir koméraz. Voilà, koméraz, hein. Parske dan bann morso la, néna bonpé zistoir koméraz. Oui. Hein, parske sé sa ki marsh, zistoir koméraz. Oui, voilà. Hein, parske dan bann out album, néna in morso i apèl Ipokrit Dalon. Oui, voilà. Hein ? Ansuit, Trahison. Trahison, voilà. É sé pli, ouais, voilà. Ah, Amizé. Bon, Amizé, sa va. Ferme ta bouche. Voilà. É Zanfan Martir. Voilà. Hein ? Ah, sink tit, hein ? É apré, kèlk klip osi, parske nou na aktièlman troi klip, hein, troi klip, hein, sur les trois premiers morceaux, donc Ipokrit Dalon, Trahison é Amizé, hein. Amizé, voilà. Le morso, le klip Trahison, nou va voir dan in instan. É sa, sé le dernié klip ki vien de sortir, néna a pé pré in moi, in moi é dmi, an out. In moi, ouais, voilà. An out, hein, an out, hein. Ouais. É kan ou la fé out album la, é mi oi dèrièr néna Sunshine 974, sa sé Dominique Voliard, sa ? Ouais, oui, sé li. Ou travay in pé avèk li, non ? Non, néna kèlkin la donn amoin son niméro, épi ma la kontakt ali. É bin voilà, apré li la voulu bien èd amoin. Ouais, hein. Mi remèrsi ali, mi remèrsi ali, vréman. Ah, li la èd aou koman, pou le son, pou lodio é limaz osi ? Pou fé sort lalbum, hein. Voilà. Pou sort lalbum, hein. É bann klip apré, ki la fé ? Le dernié, sé li la fé. Le dernié, sé li la fé. Ouais. Hein, dakor, alor. Voilà. É donk, lalbum la sorti kan, kèl périod la ? Bin, parèy. Parèy, mèm, oui, ankor in moi é dmi, hein, maximum 2 moi de sa, voilà, à peu près, alor. À peu près, ouais. Sé le promié album ? Oh, dézièm. Dézièm album. Dézièm. É le promié té apèl koman ? Le dézièm té apèl Mari é Fam. Le promié ? Oui, voilà. Le promié, Mari é Fam. Néna konbien d'tan ou lavé sort sa ? Dopi 2011. Ah, dopi 2011. Sak i vé dir ke dopi konbien d'ané ou lé la sur le marché de la chanson réunionnaise ? Bin, koman i pé dir sa konmsa ? Ah oui, voilà, bin, ah, i fé dopi 96. 96, hein. Oui, dopi mon frèr la sort son promié album. Ah ouais, dopi 96 ou shant, hein ? Oui, oui, nou shant, moin, mi zoué la mizik la, mé mi té konpoz pou le frèr. Hein. Apré, mi di konmsa, bin, ma fé pou li, mé an mèm tan, ma fé pou moin mèm. Si mi konpran bien la, ou lé dan out ané de 20èm ané, ou la ? Oui, voilà. 20èm ané de la shanson. Oui. Dé album déza, hein. Ouais, ouais. Mé avan tou, la, ou té koi ? Ou té mizisien, hein ? Oui, mizisien. Hein, é kèl instriman ? Le klavié. Klavié, hein ? É ou té zoué dan lé zorkès, tousa ? Non, non, touzour zoué avèk Ansanm Zot. Ah bon ? Hein ? Oui. Ah, dakor, Ansanm Zot, Ansanm, le group Ansanm Zot ? Oui, ouais. Ah, bin, nou té koné pa, nou. Eh bin, moin, kan ou di amoin Ansanm Zot, mi kalkil ansanm banna. Ah, bin, voilà. Sé le group Ansanm Zot. Le group Ansanm Zot, voilà, voilà. Donk, du kou, out album lé sorti, dé klip lé sorti osi an mèm tan, pou ke kan le son i sort, ou na limaz ki sort an mèm tan. Linportan, hein. D'ayèr, si ou travay avèk Dominique Voliard, fé in ti koukou. Oui, oui. Li la di bien ésplik aou koman i fo. Le son, linportan, mé limaz, lé ankor pli inportan. Voilà, voilà. É kisa la u lidé de mèt in gro boush ouvèr konmsa la dsi, su out album la ? Amoin mèm. Ah, ou mèm ? Ouais. Hein, sa sé pou fé, pou fé konprann, fé konprann ke la boush i bat mèm, hein, i fé blablabla. Voilà. Parske dan in idiom konmsa, la boush lé fé pou kozé, pou manzé, mé pa pou dir ninport koi. Ah, ah. Si ou di ninport koi, bin, vo mié li rès fèrmé, koi. Mé koman sa anpèsh in moun bat son boush, hein ? É dir. É dir. Dir, tré dir, tré dir. Fo avoir lékol, parske i doi avoir lékol pou sa, hein, pou anpèsh nou kozé, fé blablabla, konm ou di. Mé i arèt pa, i arèt pa. I arèt pa. É koman ou lété inspiré de sa, de fé réèl, oubien sinon sété in inspirasion konmsa ? Ah oui, bin, mi rogard in pé partou, partou, hein, kan domoun i sèm in ti pé la zizani, bann zafèr, mi rogard avan. Ah, hein. Apré, la, mi fé le... Ouais, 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 ouais. Mi inspir amoin de banna, koi. Et le titre de la chanson s'appelle Ferme ta bouche. Voilà. Ah, sa, sé in tit, sa, hein ? Ah, sé in tit. Pa an kréol, rien, hein ? Voilà. Ferme ta bouche. Voilà. An tou ka, na dot morso la-dsi, konm Ipokrit, Dalon, Trahison, Amizé. É Trahison, sa, sé le dernié klip k'ou la fé avèk Dominique Voliard, dernièrman, la. Le son, sété osi Dominique, oubien le son, sété azot avèk zot group azot ? Non, non, non. Nout group anou. Hein, é anrozistré a kèl landroi, hein ? La Montagne. La Montagne ? Bin. Hein, dakor, alor, hein. É tout lé tèks é tout sa, sé ou mèm ki ékri ? Tout lé tèks, sé moin. Hein, dopi le débi ziska la fin. Dopi le débi ziska la fin. Dopi le promié album ziska le dézièm, konmsa. Apré, bann mizisien i èd amoin, si néna in ti parol, i pas pa tro. Ah, i èd amoin, laranzman, la mizik, tout sa. Ah ouais, ouais, ouais. É bann mizisien ke la anrozistré su out album, blablabla, sé koi ? Sé dé mizisien de studio oubien dé mizisien ke ou zoué avèk zénéralman ? Zénéralman. Ke ou zoué avèk zénéralman ? Nana mon nevé, Yoyo, nana mon frèr, Georges, é Serge Albaré. Apré, nana dé la grèf azot, é dési nout, le group la, an se moman, Bastien, i zoué la batri. Ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Dakor, alor, OK, alor. Blablabla, hein. É i pé trouvé partou sa, lalbom, oubien sé rienk i fo apèl aou solman pou gingné ? Bin la, pou sa, i fo apèl amoin. Ouais, ouais. Mé solman, dan lé bak, dan lé bak, néna osi ? Dominique la fine mèt. Ah, li fine mèt osi dan lé bak, hein, dakor, alor, OK, alor. Alor, bin, la, nou néna in klip, la, la fine kalé laba, i apèl Trahison. Hein ? Oui. É sé le dernié klip, la. Sé le dernié. Alor, Trahison, koman la ariv o morso la ? Alor, touzour parèy, in istoir véki, oubien domoun la rakonté, oui, domoun la rakonté, voilà, la rakonté, voilà. Amoin, sé in marmay, avèk son tantine, pou bien zafèr. É parèy mèm, sé pou gat le, sa fé ke sé le marmay té vé rékipèr le tantine, son kamarad, koi. Ouais, ouais. Ah, ankor in koméraz. Voilà. Ankor in koméraz. Voilà, li té vé rékipèr le tantine, son kamarad. É donk la, zot la fé in morso dési. Voilà, nou la fé sa. Hein ? I apèl Trahison. Voilà. Voilà. É ousa té tourné sa, se klip-la ? Le klip-la té tourné La Trinité. Ah, dakor. La Trinité. Hein, hein. Bon, sak mi propoz, sé ke nou mèt le klip tout de suite, Trahison. Nou rogard sa, oui, apré nou rovien in ti kou apré. OK. Bon ? OK ? Alé, lé parti avèk le klip de Kerash, Trahison. Pourquoi tu m'as trahi, toi, mon fidèle ami ? Tu as dit des trucs sur moi, parce que tu la voulais, n'est-ce pas ? Pourquoi m'avoir fait tout cela ? Maintenant elle est fâchée contre moi. Dis-moi ce que tu as gagné. Pour moi, tu as tout perdu. La confiance de ton ami. Toi, mon fidèle ami. Toi, mon fidèle ennemi. Toi qui m'as trahi. Toi qui vas être puni. Toi qui as tout perdu. La confiance de ton ami. Celui que tu as trahi. Et celle que tu voulais plus pour ami. perdu la confiance de ton ami. Toi, mon fidèle ami, toi, mon fidèle ennemi, toi qui m'as trahi, toi qui vas être puni, toi qui as tout perdu, la confiance de ton ami, celui que tu as trahi et celle que tu voulais plus pour amie. Toi, mon fidèle ami, toi, mon fidèle ennemi, toi qui m'as trahi, toi qui vas être puni, toi qui as tout perdu, la confiance de ton ami, celui que tu as trahi, celle que tu voulais plus pour... Eh ben, nous revoilà après ce clip de Kerash, Trahison, hein, un morceau k'ou la ékri na konbien zané a pé pré sa ? Konbien de tan ? Sa, tout le bann shanson la, néna omoin 5 an, 6 an. Ah, tout sa, omoin 5 an, 6 an. Ah oui, 5 an, 6 an. Mé la, ou la atann kan mèm asé lontan pou mèt ali an album, hein. Voilà, mé té rosèrsh kèlkin pou fé sort lalbum. Ouais, ouais. Rodé, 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 ziska tan ma la gingn niméro Dominique, voilà. Parske lé konpliké de fé sortir in album zordi. Ah oui, oui. Ah oui. Konpliké. Ah, bokou konpliké. Koman konpliké ? Finansièrman parlan, oubien sinon, èske lé konpliké parske, mé i vann pi tro, koi. I vann pi, hein. Bokou tro pikaz. Hein. Mé alor, mé poukoi tout le moun i sort ankor dé album, alor ? Ben, pou le fun ? Voilà. Mèm si ou vann 100, 200, Anfin, lalbum lé prèsk a la limit konm in kart de vizit, alor. Voilà. Hein, kan ou donn out kart de vizit, ou donn in album konm la, omoin konmsa, i koné out morso, sé koi, dési. Hein ? Ah, dakor, alor, OK. É ou la pansé osi a mèt out mizik sur Internet, Oui, oui. Hein ? Donk, out bann klip lé déza sur YouTube, de tout fason. Voilà. É pi, lé troi klip i tourn shé nou sur Kanal Austral, sur Piment Télé. Voilà, ben, mi remèrsi aou, avèk Niela, avèk Richard, de lot koté, voilà. Hein, mèrsi azot, i fé in bon travay pou bann zartis rényoné. Hein, hein. Mèrsi azot. Ah, de tout fason, i fo sa, hein, kosa nou sa fé sinon, hein. Mé par kont, tout le moun i vien, i di mèrsi. Mé anou, fo nou di azot mèrsi. Koné poukoi ? Parske si lavé poin klip, koman nou, kosa nou sa mèt dési la télé, hein ? Ouais, ouais. Imazine ke in zour ou manz in bon pla, ou na de ri, ou pran kari mèt dési. Hein ? Fo sa rod kari, oui, oui. Hein ? Ben la, dizon, nou néna in télé, mé si la poin rien pou mèt dedan, li lé vid. I fo anou dé zartis konm zot é tousa. É pi apré, nou, nou la fé osi nout sheval de batay de sa, sétadir ke sur Kanal Austral é sur Piment TV, nou, lé zartis lé trè, trè, trè koni, si i vé pa dépoz zot klip la, tanpi, alé dépoz ayèr, lé pa grav. Mé par kont, nou, tout bann jenn zartis i sort laba, sé nou ki apèl zénéralman pou dir, amenn zot klip. Zot la ont, la pèr, i vé pa vni, parske la pèr, sa i déranz. Ah ouais, ma pa anvi déranz azot, mi koné pa koman fo fé. Ébin, nou, i apèl, hein. Par kont, fo pa zot i déranz, hein, i vien, i dépoz le klip. É nou, nou difiz, nou, tout la mizik, bann jenn zartis, bann sat i komans. Ah, ou néna déza dé album, donk ou koné a pé pré, hein. Mé, voilà, donk sa lé di. Té falé dir sa, hein, parske néna in pé i ézit ankor, i vien pa. Ouais, ouais. Hein, ben. Ézit pa, vien. Voilà. La port lé ouvèr. Voilà, hein. É dan bann morso, le morso Trahison la, hein, ou la di amoin konmsa, talèr ou la di amoin konmsa, si gingn fé in ti a cappella pou nou, zis pou machin. Sé dan lekèl ou la di amoin, dan Trahison ? Trahison, ouais. Trahison mèm, i komans koman, oubien i fini koman, oubien in ti kouplé dedan ou vé fé, Ben, oui, oui. Hein ? Ah, ben, mé la, sa va, la. Hein ? I komans koman ? Pourquoi tu m'as trahi, toi, mon fidèle ami ? Tu as dit des trucs sur moi, parce que tu la voulais, n'est-ce pas ? Pourquoi m'avoir fait tout cela ? Maintenant, elle est fâchée contre moi. Dis-moi ce que tu as gagné. Pour moi, tu as tout perdu, la confiance de ton ami. Dakor. Alor, ke, ouais, konm ékout aou shanté konmsa la, i fé pans amoin dan lontan, kan té in pé jenn, moin té ékout bann group Expérience 7. Oui, oui. Hein ? Ouais, é vréman, nou na le timbre de voix, on diré lé parèy mèm, hein. É nou la dans la-dsi, nou la shant la-dsi, hein. Nou té ékout sa an bouk, défoi, an bouk, oui, konmsa. Ouais, oui. Té gayar, hein. Ah oui. De tout fason, bann vié artis konmsa la, sé rès gravé dan la tèt. Ouais, ouais, ouais. Sa i inspir osi, sa. Ah oui, voilà. Hein, OK, alor. An tou ka, mèrsi bien, KRH, hein, nou lété dan lémision L'artiste de la semaine, nou lété l'artiste de la semaine tout sèt semèn. Di amoin konmsa, néna in niméro de téléfone, i pé zoinn aou. Oui, voilà. I komans par 06 92, 19 48 32. 19 48 32. Voilà. Hein, d'ayèr, lé dèrièr lalbom, é apré, lé afishé osi la. Donk, si i vé lalbom, de tout fason, soi lé dan lé bak, soi sinon, bin, la ou dirèkteman, i pé rékipèr lalbom. Épi apré, évantuèlman, ou pé fé inn, dé prestasion konmsa. Oui, oui, si, bin ouais, si i apèl amoin, moin lé disponib. Ouais, ouais, ouais. É défoi, ou néna in ti orkès i pé akonpagn aou osi, de tanzantan ? Bin non, avèk le group Ansanm Zot. Ah, bin voilà, avèk le group Ansanm Zot. Banna i suiv, i suiv. Ah, ah. Dakor. Mi suiv avèk le frèr, avèk moin. Si le frèr néna son prestasion, sa va. I fé sa, koi. Ah, ah. In moun an partikilié pou remèrsié oubien in group de pèrsone ? Bin, mi remèrsi sirtou Dominique Volia la bien voulu èd amoin. Épi, bin, le group Ansanm Zot, tout lékip. Dakor, alor. OK, alor. Tout. Bin, mèrsi bien. Épi mé troi zanfan. Ah, bin alor. Sa i est, oubli pa sa. Promié piblik. Ah oui, mon piblik, sa. Voilà. OK, KRH, mèrsi bokou. OK, bin, mèrsi Jean-Claude, mèrsi Richard, é mèrsi Niela. Dakor, alor. Mèrsi azot. Lé bon, OK. Bin, nou lété dan lémision L'artiste de la semaine avèk KRH sèt semèn. É nou retrouv ankor la semèn proshèn dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine.